Jumpa lagi dengan saya Febe Aitel. Kali ini saya akan memberikan resep tentang terapi, yaitu terapi bagian yang kedua. Kali ini seperti biasa saya masih ditemani dengan teman saya, Grace. Mari kita saksikan. Hai. Halo. Terapi ketiga yang saya akan bagikan adalah bagaimana kita mengatasi ketika keluarga kita ada yang sakit flu, batuk, dan pilek. Jadi biasanya pada malam hari suhu tubuh demam lebih tinggi. Kemudian batuk sering terdengar di malam hari. Saya akan membagikan bagaimana terapinya. Kita siapkan handuk seperti ini. Kita lipat. Berarti handuknya ukuran kecil ya, Ci ya? Handuknya ukuran kecil ya. Oke. Kita lipat jadi dua. Kemudian kita celupkan di air dingin atau air es. Oke. Kita peras sampai kering, basah tapi kering, kering tapi basah. Kemudian nah, demikian. Enak. Dingin-dingin gimana gitu? Dingin ya, seger ya. Kemudian handuk yang kedua, pilihlah yang lebih tebal dengan ukuran panjang yang lebih panjang. Ya, kita lipat ini jadi 4 bagian. Oke, seperti ini. Kita bagi 2 seperti ini. Kita tutup handuk tadi yang sudah basah. Nah, dengan handuk kering yang lebih tebal. Oke, hanya praktis dan sederhana. Kali ini saya akan membagikan resep bagaimana untuk mereka yang mengalami flu berat, khususnya yang hidung tersumbat tidak bisa bernafas. Ya, saya akan memberikan terapinya. Terapinya sangat sederhana dan ampuh dan wajib dicoba. Caranya, pilih handuk yang lebih tebal. Kita lipat, bagi 2. Handuk ukuran sedang ya, Ci? Ukuran sedang ya, lebih tebal. Kita lipat jadi 3. Kalau biasanya jadi 4, sekarang lebih lebar jadi 3. Oke, kita bagi 2. Kemudian kita bentuk seperti ini. Nah, seperti ini bentuknya, seperti ini. Kita celupkan seperti tadi dengan air panas. Air panas ya, karena dia tersumbat hidungnya, dia berat, kita akan meringankan pembuluh darah di sekitar hidung supaya longgar. Kemudian seperti tadi, handuknya kita lipat menjadi seperti kerucut, seperti ini atau seperti ini. Oke, sudah jelas ya sampai di sini. Kita rebahkan pasien, boleh dia bersandar di dada kita seperti ini. Kemudian kita letakkan di dahi. Nah, seperti ini. Seperti ini. Ya, hidungnya masih bisa bernafas. Kita pijit-pijit dengan lembut. Oke, kita diamkan kira-kira 10 menit. Kemudian kita buka. Oke, dan
kita lakukan boleh diulang 2-3 kali. Pesan akhir yang akan saya sampaikan adalah mengenai terapi kompres wajah. Suhu air sesuaikan dengan kemampuan pasien. Jadi jangan terlalu panas kalau kulitnya sensitif. Sesuaikan dengan kondisi pasien. Kemudian resep kompres di leher kita bisa membukanya di pagi hari. Kemudian ketika kita sudah membukanya, ambil kain handuk kecil atau boslap untuk baby. Nah ini ya, boslap untuk baby, masukkan ke dalam air hangat, keringkan sampai kering, kemudian gosok ke leher si penderita ya, gosokkan ke leher, seluruh leher, dan laplah dengan handuk kering. Resep yang bagian pertama yaitu resep bawang putih, kemudian resep kumur-kumur dengan air garam, dan ketiga kompres di leher dan kompres di wajah bisa dilakukan bersama-sama ketika Anda mengalami flu, batuk, dan pilek. Kami juga memberikan kesempatan kepada usulan-usulan resep. Boleh saudara tuliskan di bagian komen. Terima kasih untuk perhatian saudara melihat tayangan-tayangan kami. Kiranya bermanfaat dan salam hidup sehat.